John. Iya, no. Kita mancingnya di pinggir Iya, aja nih. bincangnya di pinggir aja katanya tuh. Tahu kalau ikannya Nah, itu. no. Tuh di bawah kaki ya, Di bawah kaki ikannya. Bang Ari, Bang Fatoni, selamat bergabung Bang. Oh, ikannya di pinggir. Oh, Pak RW. Nih di pinggir sikat tuh. Gak make lama. Ini, lemu. Tuh. Oh, timbang lagi anu, tuh. Oh, kan. Babon-babon lu gak pengen Bang John. Gak ngiler lu, bilangin ke Ahmad no. Tuh. Gak ngiler lu Bang John. Mantep. Ini mah udah request warteg ini Bang John. Iya, no. Ya wis, tuh. Cepluk no, ikannya juga tenggaknya kena. Oh. Daripada lihat postingan Bang, lebih baik ikut mancing Bang. Coba bilang kayak gini di anu di set. Tuh. Hampir isi 3 ya, no. Iya.